سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. جدد sur ma chaîne، معاكم هدايا. Donc cette fois-ci جبت لكم في la rubrique top chrono recette une recette خرافي، surtout pour les gens qui aiment les goûts sucrés salés ويحبوا les aubergines. على بالي cette recette رايحه تعجبكم. Donc كانوا عندي غير deux aubergines في الفريغو وكانوا رايحين يفسدوا، ما لقيتش واش ندير بيهم. تفكرت une ancienne recette كانت ديرها ماني. Donc نحكم les aubergines، je les coupe en dés. لا كان تلقاوهم marron ولا فيهم زريعه هكا ما تضرش، normal استعملوهم، sauf si يكونوا مرين. Si c'est amer، حطوا لهم une bonne quantité de sel pendant 5 minutes برك وشلوهم واستعملوهم directement. Si c'est pas le cas، donc حطوا لهم برك شويه ملح وشويه زيت عرب، زيت الزيتون، voilà، وشويوهم ب la façon اللي تعجبكم، que ce soit في ال four، sur un plateau ولا مقله. Je préfère مقله bien chaude نكون سخنتها مليح ونحط mes aubergines يشواو sur un feu moyen ونخليهم de côté le temps que je prépare le reste تاع واش راح ندير. Je prépare une sauce vinaigrette ou une sauce pour accompagner ma salade. Donc نحكم مقلة أخرى ونحط فيها واحد 2 cuillères à soupe تاع زيت عرب، تاع زيت الزيتون، و زوج سنات ولا maximum 3 تاع توم. لكان ما تحبوش les goûts intenses، dépassiو l'étape هادي، استعملوا الزيت والثوم directement في ال vinaigrette تاعكم، mais هكا خير، تجي beaucoup plus bonne que تستعملوهم directement. Donc نقليو الثوم هذيك juste le temps اللي تطلق le goût، نقليوها شويه برك مش بزاف، et puis on récupère هذاك الزيت. عندي mon petit frère كون يشوف الثوم في الماكله ما ياكلهاش، donc je suis obligée de passer par là. تقدروا تحطوا تخليو الثوم لكان تحبوها. Donc انا je vais la garder pour autre chose من بعد. Et puis j'ajoute la mélasse de grenade، دبس الرمان. نقدروا le remplace ب la sauce de dattes، mélasse de dattes، دبس التمر، ولا vinaigre balsamique، الخل البلسمي. Donc نزيد une cuillère à soupe تاع نعناع ونص قارصه، à peu près يجيو 2 cuillères à soupe تاني. نخلطو مليح vinaigrette تاعي و on passe l'autre étape qui est الرمان تاعي. Donc رانا في الخريف، cette salade تجي très très bonne مع الرمان، vraiment يجي un goût هكا sucré salé بنين، vraiment bon. Donc ديما نشوفو des manières pour باش نقشرو الرمان sur les réseaux sociaux ولا sur les vidéos sur Instagram ولا sur TikTok ولا autre، mais je préfère هاد la façon classique، تجيني plus pratique، عارفه علاه. Donc نقشر الرمانه تاعي و je prends غير la quantité اللي نحتاج selon la quantité d'aubergines اللي عندي. ماني ديما تقول لي قشر الرمان بلا ما يطيح يدخل للجنه. Donc je récupère قشور الرمان نشيحهم plus tard pour faire des tisanes. الناس اللي عندهم des problèmes تاع الكولون، je vous la suggère fortement. Donc نخليهم de côté ونروح نخلط mes ingrédients ونحط عليهم ال vinaigrette ونخليهم de côté، parce que على قد ما تقعد هاد la salade مع بعضها على قد ما تطلق un goût بنين. Donc ونروح entre-temps نخليها de côté ونروح je prépare une petite sauce pour l'accompagner. Donc pour cette quantité تاع الباذنجان، je prends juste un demi pot تاع yaourt، yaourt nature، ونزيد عليه une cuillère à café تاع la mayonnaise. لكان مشرية une seule cuillère، لكان تاع الدار نحط deux وندوقها entre-temps. لكان نحتاج نزيد sans problème، ما تضرش. Puis نزيد نحط لها الثوم اللي récupérيتو بكري، هكا يجي camouflé في la sauce blanche، donc ما يفيقلوش بلي كاين فيها الثوم، j'espère. Enfin ساعه ساعه يفيق، mais bon. Donc نروح je présente ma salade في une petite assiette simple، نحط quelques feuilles de salade pour dire que c'est une salade d'aubergine، parce que كي يشوفوا الرمان les gens d'habitude، surtout الا كان عندكم des invités، ما يفهموش c'est quoi. Donc حطيت معاها des croûtons و la sauce اللي que j'ai préparée tout à l'heure. Voilà, بالهنا والصحة يا ربي. J'espère bien تجربوها، على بالي ما راحينش تندموا، surtout لا كان تحبوا les aubergines. J'insiste sur ce point parce que ما عندناش beaucoup de recettes d'aubergines. Et puis voilà. هكا après العشاء نروح je prépare قشور الرمان تاعي، نغسلهم ونشيحهم ونحي لهم هاد les parties باش pour m'assurer بلي ما يرشاوش. Après نحطوهم في un endroit ما فيهش l'humidité بزاف، و de préférence تقيسو الشمس لا بغا في وقات صغيره برك من la journée، لا بغا مش بزاف، ومع يشيحو نخبيهم. هاد la quantité تقعد لي عام كامل اللي نسجيها في الخريف، وهكا je serai pas obligée نشري هذيك، نشريها من عند herboriste اللي نلقاوه souvent مغبر هكا و de mauvaise qualité. Et puis نروح نسجي amandes نتاع غدوه. Je vous fais part de ça parce que ça me passionne. نسجيهم في الليل ونحي لهم الوراق et tout pour هكا الصباح je fais l'arrangement برك et la déco. La prochaine vidéo ولا اللي وراها رايحه نكمل لكم les parties تاع l'entretien des plantes. او ما نسيتكمش، donc je vous dis à bientôt، سلام.